Selâm aleyküm, qıymetli dostlar! ATR telekanalınıñ canlı efirinde Meydan minberi programması taqdim etile. Men Nadir Dittanov, sizni can-yürekten selâmlayım. Sayğılı seyirciler, bizler bugün kene belli cemaat erbabı, milliy areketniñ faal iştirakçisi Reşat Cemilev aqqında söz yürsetecekmiz. Hatırlatmaq isteymiz, keçenleri Reşat ağanıñ 80 yıllığına bağışlanıp hatıra aqşamı ötkerildi. Tedbirde Reşat Cemilevniñ daima yanında bulunğan sadıq dostları, Milliy areket iştirakçileri, soy-sop, tanış-bilişleri toplaştı. Umumen bu tedbir aqqında ve umumen Reşat Cemilevniñ ayatı ve faaliyeti aqqında söz yürsetecekmiz. İşte bu yönelişte bizim musafirlerimiz maña yardım etecekler. İşte keliñiz tanış olayıq. Enver Ametov, milliy areketniñ faal iştirakçisi ve Nariman bey Cemilev, hatıra aqşamınıñ teşkilâtçısı, Reşat Cemilevniñ oğlu. Selâm aleyküm, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, Nadir, selâm aleyküm, teleseyirciler. Çoq sağ oluñız, işte, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Men ürmetli seyircilerimizge hatırlatmaq isteyim, subetimiz canlı şekilde ötkerilmekte. İşte, bu mevzu etrafında siz sual bermege isteseñiz, 547 208 nomeralı telefon çalışmaqta. Men bellesem, sualleriñizge ürmetli musafirlerimiz büyük memnüniyetlik ile cevap bermege areket etecekler. İşte, kerçekten de eyecanlı daqqalar, böyle insan aqqında bizler söz yürsetemiz. Kerçekten de menim içün böyle bir ğurur duyğusını is etem, Reşat Cemilev aqqında, demek, laf, söz yürsetkende. İşte, mına, aytacağım, baqıñız, milliy areketni umumen alsaq, elbette, bir çoq insanlar farqlı areket ettiler bu yönelişte. Kimler teşkiliy meseleler boyunca, kimler küçnen, demek, areket ettiler. Aytacağım, farqlı, milliy arekette farqlı insanlar iştirak etti. Ve mına böyle bir parlaq misallerden Reşat Cemilevni añmaq kerektir. Nariman ağa, mına böyle insanlarnı hatırlamaq ve hatırlatmaq maqsadınen siz böyle bir hatıra aqşamını keçirdiñiz Milliy teatrimizde ve biz ATR telekanalı öz issemizni qoşmaq maqsadınen bu aqşamnı çıqardıq video kameralarnen. İşte, aytacağım, bu tedbirden teessuratlarıñız nasıl? Bilesiñ, maqsat, maqsat ne, nede edi maqsat? Maqsat bu hatire aqşam yapmaq, em babam hatırlatmaq, hatire aqşamı dep, em bizim milliy areketimizniñ tarihı bek büyük. Onı biz yaşlarğa duydurmasaq, yaşlarğa, o, yaşlar ögrenmese, onı unutıp ketecek. Onıñ içün ister edik ki, mına, babam iştirak etti, Enver ağa kibi adamlar iştirak etti, öyle adamlar çoq. O hatireni bu bizim yaşlarımıza em bildirmek kerek, em olar ögrensinler. Şunçıq, şunçıq er bir şey serbest, aytma mümkün, laf etme mümkün, meydanğa çıqma mümkün. O vaqıtları o bek Böyle imkân berilmey edi demek. Bek yasaq edi. Bir söz içün adamlarnı qapay ediler. Onıñ içün o vaqıtte milliy arekette iştirak adamlar, olar cesur adamlar, o vetanperver adamlar. Olarğa baqıp bizim yaşlarımız da ögrense, o cesürligin, Vetan sevgisin bildirse bek yahşı olur edi. Onıñ içün maqsadı da o, o, o edi, milliy areketniñ tarihın unutmayıq. Añlaşıldı. Enver ağa, sizge böyle sualim olacaq, siz de bu hatıra aqşamda iştirak ettiñiz, keldiñiz, demek, tedbirge qoşuldıñız, sözge çıqtıñız. İşte, bu daqqalar siz de bir çoq şeylerni hatırlağandırsız. İşte, duyğularıñız nasıl edi bu daqqaları? Merabañız, sayğılı vetandaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Sağ olsun, işte, bu Nariman qardaşımız çeşit türlü yardımlarnen beraber, telekanallarnen, artistlernen beraber Reşat ağamıznıñ 80 yıllığını keçirdiler ve şimdi devam ete. Ebet, Reşat ağa içün çoq şeyler aytmağa mümkün. Anda da aytqanda adam ecanlara böyle bir eskiden 40 yıl evelsi, 45 yıl evelsi olğan şeyler aqılğa kele. Onı endi bir daa qaytarıp aytmaq ağırca ola adamğa. Öyle şeylerni, tarihiy meselelerni. O, er alda, ağırca olsa da, ebet, Reşat ağa içün çoq şeyler mümkün aytmağa. Ne içün degende, şimdi sen aytıp keçtiñ, qardaşım. Çeşit türlü adamlar çeşit türlü, demek, işler yaptılar. Birisi mektüp yazdı, birisi bir şey etti. Amma Reşat ağa, birinciden, milliy areketke qoşulğan adamlar o vaqıtlarda Vetansever, vetanperver, daa vetan asretligi bar edi. Endi çoq, çoq adamlarda bar edi o ebet. Ondan soñ daa bar adamlar, demek, bu bizge yapılğan aşşalıqın asıl yancuq almay ediler. Halqın aşşalağanlarına qarşı küreşmeye turdılar. Halqın, demek, şanını, şüret deyler, şan deyler, men öyle bilem, bizcesine aytqanda, onı qorçalamağa tırıştılar. Bar, ebet, adamlar, olar siyrek, olar tek bir qusaq toqlav içün, demek, yaşağan soyları da bar, oña, demek, rusça mankurtlar deyler. Ebet, ne yapacañ, er bir halqta bar olar, bizde de barlar. Amma Reşat ağa bu küreşte keniş yolunı alıp bardı. Em o yazuv, sızuv, o bir tarafı, ondan soñ milliy arekette bar edi öyle bir qanun, milliy areketniñ özüniñ yazılmağan qanunı deyik böyle, demek, milliy areketniñ de halqnıñ vekili ola tura, çet memleketniñ adamlarınen beraber körüşme olmay. Vekili ola tura, halq vekili ola tura çet memleketlerniñ adamlarınen körüşseñ, o vaqıtta, demek, KGB deycek edi, vot vaşi predstaviteli, demek, vstreçayutsa s kapitalistiçeskim mirom, tam, predstavitelemi, felân tügen, soñ milletke zarar kelecek edi. Amma Reşat ağa kibik adamlar deycem, Reşat ağa oña baqmayıp, o qanunnı bozmayıp, Çet memleketlerniñ, demek, diplomatlarınen beraber, jurnalistlernen körüşkende, o halq vekili olıp degil de, halq içün qayğırıp, özüniñ adından ayta edi. Şahsiy adam ola tura, vekil ola tura degil. Aqıllı adam der ediler o vaqıtlarda. Men Reşat ağanı 68 senesinden tanıyım. Mında Qırımda tanış oldıq. Demek, bu SSR, yani Sovetler Birliginiñ Yuqarı Şurasından bir ferman çıqarıldı, demek, 67 senesi ve ondan soñ siz Qırımğa mümkün, köçtüñiz mümkün aytmağa, ya da mında endi ne yapmağa başladıñız? 67 senesi ferman çıqqan soñ, ferman, ebet, o aşağı ferman edi. O ferman, demek, Rane projivavşiy tatarı v Krımu dep adını qoydılar. Soñ anda daa böyle şeyler bar edi, demek, tatarı rane projivavşiy v Krımu, oni ukorenilis na territoriyi, demek, Özbekistana, tam, Kırgızstana, sposobstvovать ih, demek, dalneyşeğu projivaniye v etih respublikah, böyle manası şey. Soñ bar edi bir madde, tatarı rane projivavşiy v Krımu imeyut pravo projivat na vsey territoriyi Sovetskogo Soyuza na osnovaniyi pasportnogo rejima i trudoustrойstva. Bu, ebet, qanun er bir yerde bir edi, amma bizden o vaqıtta reabilitatsiya yapmadılar. O, a bu ekinci punktına, 56 seneniñ qararınıñ ekinci punktını alıp işlettiler olar da, soñ bizge, halqqa işte bir qapı aralıq oldı Qırımğa kelmege. Biñlernen adamlar keldiler 67-niñ ukazından soñ. Bile ediler endi ukaz endi aşalay bizim bir taraftan, amma ekinci taraftan qapı açıldı, yazılmağa mümkün olur dep. Olmadı. Qısqa masal, onı aytacaq olsaq, 67 senesiniñ soñ çoqqa baracaq, o başqa mesele. E, men 67-de keldim Qırımğa. Mında qaldım, 68 senesi körüştik Reşat ağa, çoq adamlar. Ve Reşat ağanen beraber mında bu tank Pobedi, Park Pobedi deyler, Skver Pobedi. Qırımğa kelgen adamlar qorandalarnen, qorandasız episi anda toplaşa edik biz. Başta başqa yerde körüşe edik, soñ anda, men vaqıt yetsin dep qısqarttırıp bir parça aytam, manasını aytam. Anda Reşat ağanı körip tanış oldım. Üç bala, episi abule-abule birer yanına. Bu qaysı edi, ortancısı. Birisi demek Nariman ağa edi. Bundan kiçigi de bar edi Eldar, büyügi işte. Şükür. Öyle olıp biz tanış oldıq. Soñ endi küzge yaqın dağıldıq. Dağılğanımıznıñ manasını onı aytıp oturmayım, bu başqa tema. Şimdi Reşat ağa içün aytamız. Soñ endi kel-kelim 69 senesi Novoalekseyevkada men otura edim o vaqıtta, haber keldi, Grigorenkonı qapattılar. Soñ biz işittik, Haber, demek, Moskvada bu, endi bunı rusça aytayım, kelişir belkim, bizcesine de, 75 kommunist işçi partiyalarınıñ konferentsiyası olıp keçecek eken Moskvada. Dedik, toplandıq bir üç-dört adam, balalar, men yaşta, epimiz, otuzar yaşında, 27-şer yaşında, dedik, barıp bir areket qoyayıq Moskvada, demek, bir meydanğa çıqayıq. Öyle olıp anda bardıq. Anda kene Reşat ağanı rastketirdim. Bilmeyim, qandan ğarip kelip çıqtı, qısmetlidir da. Soñ, endi o da çıqacaq oldı. Men şahsen men dedim, Reşat ağa, siz bilesiz qanda kitilgenini, yapmañ, çıqmañ, siziñ üç balañız var. Bizler endi boydaqmız, bizlerge endi napsalar da, işte biz boydaqmız, sizni, yoq, sen maña aytasıñ, çıqacam, aydı, yahşı. Demek, çıqtı biznen beraber. Çıqqanda bizler arizalar yazıp qaldırdıq. Men bu yerde bir eki sözçik Reşat ağanıñ... Mümkün olsa qısqadan, e? Ebet, ebet, yoq, yoq, bütün degil. Qısqadan men mında azırladım, onıñ soñğı sözlerini oquycaq olam. Onıñ içün endi bu onı nasıl ateş içine ketkenini körsete. Ya idu na demonstratsiyu, polnostью osoznavaya vozmojnıye dlâ menya liçnıye Личные последствия, но я не могу своим бездействием и пассивностью потворствовать мерзостям, творимым в нашей стране. О моей семье, о трех моих несовершенных детях, я надеюсь, побеспокоятся мои друзья. Да простит меня мой народ, если мои действия не верны. До свидания, а может быть, Proşçayte. Böyle Bu, çoq manalı sözler. Çoq, ebet, amma soñğı sözü proşçayte degen, bu, bilmeyim, añlağan adamğa çoqsa añlaylar, ya, adamlar. Demek, o öyle şeyge ketedi, endi o vaqıtta endi türmede yatıp çıqqan adam edi, biledi qanda ketken, demek, öyle savuqlaşıp ketmek, biledi nege ketken, üç balasınen beraber. Öyle adam edi. Soñ endi o vaqıtta çıqılğanı, türmege tüşmegenimiz bizim, bizim kene Reşat ağanıñ çoqusı Reşat ağanıñ işinen oldı, yardımınen oldı, onıñ areketinen oldı. O, Amerika, Angliya korrespondentlerine ayttım da evel, tanış edi, şey edi, olarğa evelden haber ettim, bir kün, eki kün evelsi çıqacaq yerimizden aytıldı, işte saat aytıldı, konferentsiyanı endi başladı, ekinci kün edi anda. Bu 75 devletin vekillerinden ğayrı daa 26 devletin vekilleri nesli bar edi, nablüdateli, seyirciler desem kelişmez. Qısqa masal, bizni alıp kettiler, qapattılar, soñ endi biz añladıq, bizni çıqardılar. O dese, bizim mesele Öyle bir dünyada yañğıradı ki, bu sovet ükümatınıñ, men qopayıp aytayım, sovet ükümatınıñ a o bizde milletler bek mabet yaşaylar, milliy meseleler çezildi degen şeyni ortalıqqa çıqardıq. İtaliya Kompartiyasınıñ generalnıy sekretarı, demek, Berlinguer soövşeniya çıqara meseleni, dey, siz bizge böyle aytasız, biz böyle körüşüvler keçiremiz, A, bizge haber keldi, mına, bule meydanda, Mayakovskiy meydanda adamlar çıqtılar, biz teklif etemiz, sizge muracaatta olamız, kelsinler o adamlar, mında çıqsınlar da, bizge, demek, aytsınlar, ne isteyler sizden. Soñ, bularnıñ da rehberleri, Sovet ükümetiniñ rehberleri Gomulkan ağızınen beraber, o da Polşa Kompartiyasınıñ generalnıy sekretarı, demek, u nas v sotstranah za politiku ne sajayut, etih rebât otpravili po domam degen, bitti, onen biz qutuldıq. İşte, Reşat ağanıñ bu yerde yapqan işi, areketi büyükten büyük. Qoşqan issesi demek büyüktir. İşte, Enver ağa, kerçekten de pek meraqlı ikâye etesiñiz, böyle bir qıymetli malümatlar. Mına, siz ayttıñız, o vaqıtta mına Nariman ağa daa yıfaq edi, men belesem, bir on, on beş yaşındaki bir yigit ediñiz işte, e? Ya da daa yıfaqça ediñiz, e, Nariman ağa? Qaç, 68 senesi? Sekiz yaşında edim, doquz yaşında edim. Maşallah, baqıñız. Ve o vaqıtları siz, elbette, büyük bir eyecannen hatırlaysıñız ve şimdi, şimdiki vaqıtqa qadar siz bir çoq qıymetli malümatlarnı toplaysız, babañıznen bağlı, işte, bu milliy areketnen, umumen milliy areketnen bağlı qıymetli malümatlarnı ve mına masamızda Bir çoq fotoresimler yerleşken. Böyle resimler, men bilmeyim, bizim arhivimizde barmı, yoqmı, amma mümkün olsa, bazı bir şeylerni izatlañız. Mına, meselâ, mına, pek yahşı bir resim, böyle bir kösterecekmiz şimdi sayğılı seyircilerimizge. Bu, bu resim, bilesiñ, bu resim, mına bu, Enver ağa aytqan kibi, Mayakovskiy meydanında çıqqan adamlar, beş adam. A, demek, qıyaslamaya kerek bunı. E, beş adam. Olar 30 yıldan soñ böyle bir körüşüv yaptılar, beraber toplandılar. Oğa, oğa, o fotosı bunı, bu. 69-ncı senesi. 69 ve bu 30 yıl yıldan keçken soñ. soñ. Maşallah, maşallah, maşallah. Öyle süretler. Ebet, çoq, çoq süretler bar, çoq video, video bar, çoq babam yazğan şeyleri qalğan. Bir peredaça aytqan edim, belkim vaqıt kelir, tarihçiler, bizim gençlerimiz universitette oquğan qıdıra bilirler o tarihın, babam yazğan saifelerin degen kibi. Olar barlar, olarnıñ çaresi olğan qadar men basıp çıqarma tırışarım. Ve biz de mına ATR telekanalı ve Meydan radiosı bu yönelişte areket yapamız, yani milliy areketler, milliy areket iştirakçilerimiznen bağlı bir çoq fotoresim olsun, video levhalarını toplaymız. İşte, kelecek nesillerge darqatmaq içün, köstermek içün bu işni yapamız, aytacağım. Çoq, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ne, bilesiñ, daa bu bizim hatire aqşamda olğanda bazı bir çıqqan adamlar, çoq çıqacaq adamlar bar edi. Epsige söz de bu eki saat içine bütün babam yaşayışın hatırlatma vaqıt qalmay. Epsige, epsi çıqacaq adamlarğa ayttım, Enver ağanıñ da canı ağırdı. Üç daqqa Enver ağa dedim. Mamedi ağa Çobanov çıqacaq edi. Mamedi ağa dedim. Siz kinoda çıqtıñız. Belkim, çıqacaq adamlar daa bar, çoq adamlar, episi aytıp olmadı. No, çıqqan adamlar da, bilesiñ, bile bir şey ayttı, mına, televizion körsetmey, radio aytılmay. Körsetesiz, aytasız. No, belkim, sıqça, çoqçaraq körsetmek kerek de, adamlar bilsin bizim tarihımıznı, bizim milliy areketniñ tarihımıznı. Bu adamlar Bugün dünya öyle, bugün varlar, yarın yoqlar. Onıñ içün olarnıñ tiri olğanda olarnı añmaq kerek. Ve mına aytacağım, elbette, siz pek doğru aytasız ve böyle kibi efir, mına şimdiki olğan efir, insanlarğa añlatmaq ve hatırlatmaq içün mahsus yapıla. İşte, men şunı aytmağa isteyim, yayınımızğa qoşulmaq içün 547 208 nomeralı telefon vastası ile istegen sualleriñizni, teklifleriñizni, Tüşünceleriñizni Enver Ametovğa, Nariman Cemilevğa seslendire bilesiñiz. Vaqtımız yavaş-yavaş yekünlene, daa vaqtıñız bar, sual bermege, aytacağım, yayınımızğa qoşulıñız. İşte, kerçekten de böyle bir meraqlı fotoresimler. Enver ağa, mına Reşat ağa aqqında aytar ekenmiz, kerçekten de cesaretlikniñ bir saibi, yani milletperver ve vatansever insan. Qorantadan yuqarı o bu küreşni qoya edi. Doğru aytayımmı? Doğru. Şimdi men aytacaq edim, men de yahşı başladıñ. Reşat ağa, Reşat ağa olmaz edi. Reşat ağa, men onı esaplayım, bizim halqımızın eger eki defa ya da üç defa qaramanı Amet-Han Sultan olsa, bu cenk vaqtında. Amma böyle vaqıtta. Enver ağa, bağışlar, şimdi, elbette, cevabıñız pek meraqlı, amma qoşulğan vatandaşımız bar eken. Keliñiz, bağnı qabul eteyik. Buyurıñız, biz sizni diñleymiz. Alo. Alo, e. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar. Aleyküm selâm. Ürmetli Amet ağa, men soracaq edim, soñki on yıl içinde mına bu siyaset taraftan qanun tikletmek içün, aq-uquqlarımıznı tikletmek içün, mal-mülklerimizni qaytarıp almaq içün çoq yazıq areket alıp barmaylar. Ne yapmaq kerek? Aytsañız pek yahşı bolar edi. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñ, ürmetli vatandaşlarımız, vatandaşımız, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. İşte böyle bir meraqlı sual, men belesem, siz bu sualge cevap bermege azırsıñız. Mümkün olsa, qısqadan, çünki vaqtımız da bar. Tırışırım qısqadan, aytqan sualiñizge sağ oluñ. Bizim halqımıznıñ aq-uquqlarını tiklemek içün ve tezleştirmek içün, mına, çoq adam ayta, işte, birlik olmaq kerek, birlik olmaq kerek. A ne sebepte, neni naz etip birlik olmaq kerek? Kimnen birlik olmaq kerek? Men şaşam. Halq bir. Biz eylikte de, biz kemlikte de, kontsertler, er bir yerde biz halq özü bir. Siyasetçiler Mında birlik degil. Ondan soñ bizde demek a o menlik bar, men aqıllım, men meclis reisim, men bilmem bir şey degen şeyler bar. Onıñ içün kim de kim, men böyle körem bugün de bugün, qısqadan, kim de kim yañlışlıq yapqan olsa, Kim de kim bir başqa fikirde olsa, oña lağap taqmayıp, FSB oña para bere demeyip, yoqsam o felân aqay demeyip, olar ahmaq demeyip, Birleş, birleşmek nasıl? Oturıp bir yerde bir programma çıqarıp, Qurultayın delegatlarını nasıl saylamaq kerek? Bir yaqadan, soñ demek, bir söznen beraber onı yapmaq kerek. Amma ne ola bugünde-bugün? Prezident kele, körüşecek ola, ayrı bir adamlar, anda başqa adamlar baracaq yerine men körüşme istemeyim, dey. Ya bizler evel yılları, işte halqımız, bizler dep, yıllarnen mektüpler ciberip, anda Moskvada yatıp, demonstratsiyalar yapıp, bir padişanen körüşmege yıllarnen beraber vaqıt coya edik. Men aytmayım, yarın bir kün padişanen körüşse, mında, demek, endi mesele çezilecek dep. Yoq, belkim bir kereden çezilmez o. Ya ayağınıñ tübüne kelgen, barsa, körüşse, aytsa. Yoq, barçasınen de razı degil. Onıñ içün men deycegim, birinci mesele çezilmek içün, a bu siyasetçiler bir-birinden keçirim sorap, birlik olıp, birinciden, bunı aytıp aytıp bitireyim, meseleni halqın üstünden beftan olğan meseleni alıp taşlamaq kerek, reabilitatsiya, vosstanovleniye gosudarstvennosti. Bez vosstanovleniya gosudarstvennosti reabilitatsiya ne možet bıt. Yoq, aytalar, reabilitatsiya oldıq. Reabilitatsiya olmaq içün er bir şey yerine kelmek kerek. Biz ep daa doğamız satqın, ölemiz satqın. Onıñ içün birinci a bu halqın 91 senesi Qurultayda qabul etilgen deklaratsiya, o evelden de bar edi o, adı başqa edi onı, nakaz dediler. Onı qanun etip padişanıñ sofrasınıñ üstüne qoymaq kerek de, degil kak deportirnıh, to est, kak litsa deportirnıh. Kakoy litsa deportirnıy? Vosstanovit prava deportirnıh lits emiş. Vosstanovit prava krımskotatarskogo naroda, reabilitirovat ego. Mına, endi aytacaq olsañ çoqqa sozam, vaqtıñıznı almayım. Böyle qoymaq kerek. Birinciden, bir-biriniñ kim maşalladı? Aqsız. Keçirim sorasınlar. Halqnı toplasınlar başına. Bir baş yaqadan baş çıqarıp, bir dokument tübüne çalışmağa. Daa aytmağa mümkün, amma vaqıt az. Elbette, mına, daa bir qoşulğan seyircimiz bar eken. Keliñiz, daa bir bağnı qabul eteyik ve diñleyik. Buyurıñ. Alo. E, alo. Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiniz hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Buyurıñ. Menim adım Sadıq Berberov. Aha, Sadıq ağa Berberov, tanıdıq. Men Enver ağa bir sualim bar. Buyurıñ, buyurıñ. Men üçün, ekinci ve üçünci Qurultay delegatı edim bir vaqıtları. Menim közüm ögüne Reşat ağa Cemilevniñ yollamada Qurultayğa yibermediler. Qaplarını, onıñ ögüne qaplarını qapattılar. Men onıñ közyaşlarını kördim. Endi, Enver ağa, bekim bugün endi dava etmek kereksa, bu şeyin yapqan insanlar keçirim sorasınlar. Mına, hatıra künü keçirdik, vaqtı aytılmadı. Bekim bir dava eteyik, bekim bir mektüpler yazarsa, kimniñ qabaatı, kim yibermedi, kim yaptı bu şeylerin, keçirim sorasın. İ halq da bilsin olarnıñ yapqan işlerin. Ne deysiz, Enver ağa? Çoq sağ oluñ sualiñiz içün. İşte, sualiñiz añlaşıldı. İşte, siziñ fikirleriñiz mümkün olsa qısqadan bir on daqqamız qalğanda. Sağ ol, Sadıq, bergen sualiñe. Aytmaq, cevap bermek ağırca bu meselege. Ne içün degende, em, yoq, maña qolayca onı ağırca dep. 96 senesi Reşat ağanı Qurultaydan çıqardılar. Bir parça dava oldı. 97 senesi Reşat ağanı, Şabanov Eldarnı, Nariman Kadırovnı, Seyt, Ayşe Seytmuratovanı Qurultayğa cibermediler. Bunı yapqan birinci Reşat ağa çapıp-çapqalap bütün dünyada canın qutarsın, bu adam ölmesin dep yapqan Mustafa Cemilnen beraber Refat Çubarov oldı. Men aytmaycaq edim adlarını, ya da endi sual bergen soñ men mecburım aytmağa. Onıñ içün endi keçirim soraycaq olsalar, demek olar keçirim sorasınlar, rametliniñ keç olsa da balalarından ya da bilmeyim halqtan, biz böyle şey yapqan edik. Reşat ağa, bilmeyim, soñki vaqıtlarda, endi vaqıt az qalıp otura ğaliba, o vaqıt o qadar bir eyecanlandı, o qadar bir, men çoq qatnay edim rametlige, ağa-qardaş kibi edik. Onıñ yapmağan şeyi qalmadı. Qalsın. Yoq, tek o degil. Ebet, Reşat ağa kibi adamlar bar edi. Bu da olarnıñ içinde bir azçıq ayırılğan soy edi. Soñ onı acık bek laqırdı ettik. Ölmezden bir kün evel men anda edim. O maña ölmezden bir yıl evelsi ayttı, Enver, dedi, bile-bile şey bek canım ağırttılar. Ya ne içün? Men, dedi, kitap azırladım, yazuv. Menim kitap. Dokumentlerini, er bir şeyni, işte bu para tarafını, şeylerini doğruladım, amma bir adam, men şimdi endi onıñ adını aytmayım mında, kitap Reşat ağa, bizim halqtan, kitap Reşat ağa ölgen soñ çıqacaq degen. Soñ keçti yıllar. Yaqınlarda men bir telefonnen bağlandım, o adamğa ayttım. Reşat ağan, sen bule dep ayttıñ dep. Adını aytmayım, neçün endi ağa-qardaşları bar, bala-çağaları bar. Men olardan qorqıp degil, yoq, kir kelmesin, işte, çirkin olmasın dep. A, Reşat ağanı Qurultayğa qoymamaq, Ayşe Seytmuratovanı, Eldar Şabanovnı, Nariman Qadirovnı, bilmeyim, daa, daa anda yüzlernen adamlarnı cibermediler. Bu şaşılacaq bir şeyler oldı. Aha, añlaşıldı, çoq sağ oluñız. İşte mına, böyle bir umumiy sual berecem, elbette, şimdi bir çoq yaşlarımız milliy arekette faal iştirak desek, iştirak ete desek yañlışmamız. Mına, misal olaraq, çeşit tedbirlerni, demek, teşkil eteler. Olsun Çatırdağğa çıqış, mına, meselâ, ötkerilgen mitingde 18 mayıs künü 80%, mına, kelgen insanlar, meydanğa kelgen insanlar, bu, elbette, yaşlar edi. İşte, Şimdiki yaşlarnı sizler nasıl izaatlar ediñiz, olarnıñ areketlerini? Amma bundan evel bir telefonnı qabul eteyik, mümkün olsa. İşte, buyurıñız, biz sizni diñleymiz. Alo. Alo, siz canlı yayında. İşte, yazıq ki, bizni, ğaliba, seyircimiz eşitmey. İşte, daa bir kere telefon açıp, yayınımızğa qoşula bilesiñiz. İşte, mına, yaşlar aqqında bizler söz yürsetemiz. Enver ağa, siziñ fikriñizce, şimdiki yaşlarımız nasıl? Yazıqlar olsun. A, yazıqlar olsun dep men bu sözden başladım. Yañlışmadım, ğaliba. Men de yañlışmaq mümkünim. Men körem, quvanam, yaşlar qoşulalar. Bu medeniy sualimizin, milliy areketimizin diycem, yaşayışta medeniy tarafından çoq qoşulalar. Misaldan, bir dağlarğa çıqma, bayırlarğa, yoqsa çıraqlar yaqmağa. Yahşı, köylerge barma, ana-babalarnıñ köylerini baqmağa baralar. Amma esas qoşulmaq kerek halqın siyasiy tarafını baqmağa. Siyasiy, resmiy diycemiz bizcesine, siyasiy tarafı, politiskiy, siyasiy tarafı çezilmese, o bayırlarğa barmaq, şeyler güzel şey, amma o abu grekler, ermeniler, demek ki, bir deportirnıy grajdanlar kibi qalacamız, devletçiligimiz olmaycaq. O dağğa barğanıñ soñ ne faydası bar, musafir olğan kibi baracaq anda, vetanıñ degil. Onıñ içün yaşlarnıñ çekmek kerek, bilmeyim, men şimdi aytıp olamam, vaqıt bek az, aytmam mümkün edi. Olarnı celp etmek kerek siyasetke qoşulmağa. Yani siyasetnen bağlı bazı bir inceliklerni bilmek kerekler, doğrumı? Ögrenmek kerekler. Tek inceliklerni degil, o, qoşulmaq kerekler, siyaset içine olar kirip gitmek kerekler, nasıl dep aytayım, böyle, siyasetnen oğraşmaq kerekler. Mına, Nariman ağa, qoşma olacaq sizde. Bir, bir, men de bir qoşulacaq olam buga, buğa, neçün degende, Enver ağa siyasiy, siyasetke qoşulmaq kerek manasında, men, mencesine aytma. Misal, şimdişik qoyalar zakonoproyekt o deportirovannih. Ne demek deportirovannyy? Deportirovannyy o, başqa naruşeniye pasportnogo rejima, jenşçin lögkogo povedeniya ili eşö kogo-to deportiruyut. Ya biz deportirovannyy degilmiz, biz repressirovannyy, bizim, bizim milletimizde genotsid yapıldı. Misal, anau Arabatskiy strelka yaşağan adamların gemige qoyıp çöktirdiler Azovskiy deñizde. O deportatsiya sayılamı? O genotsid sayıla. Onıñ içün bu yaşlar onı añlamaq kerekler. Siyasetke qoşulmasalar, o añlamazlar onı. Olar eşiteler, deportirovannyy, deportirovannyy. Biz asıl deportirovannyy degilmiz. Nas repressirovali, i mı, nad nami soverşen genotsid. O, oğa qoşulsalar, var yaşlar, qoşulalar. Yüregim quvana qoşulğan yaşlarğa. Biz de yaş edik, babamlar, Enver ağalar yürgende, biz de yaş edik. Nu, çoqçaraq olsalar daa bek memnun, yahşı olur edi. İşte, kerçekten de, mına Reşat Cemilev aqqında bizler böyle bir meraqlı malümatlar, o aqqında bir çoq şeylerni ayttıq. Mına, köstereler, bir tahminen bir beş daqqamız, dört daqqamız qalğandır. İşte, Enver ağa, siz nasıl tileklerni, nasıl tevsiyeleriñiznen vatandaşlarımızğa çıqacaqsız? Mına, buyurıñız, kamerañız bu yerde. Men şimdi bu yaşlar meselesini azçıq olsa da devam etecek olam. Men bayağı bir yaşlarnen laqırd etem. Daa böyle sorayım işte, Vetan degeni ne degen, ne yerge Vetan dep aytalar? Ana, baba, dedeñ doğulğan yeri, qarbabañ doğulğan yeri Vetan dey. Soñ men ara-sıra eriştirip ruslardan da sorayım, yaşlardan, vot gde rodilsya ded, praded, eto toje moy rodina dey. Endi o, öyle biz qıyas etsek, demek doğru ayta o rus da, onıñ da qarbabası mında doğulğan soyu bar, 200 yıl evelsi kelip. Biz neçündir yaşlarğa ögretmeymiz, Vetan dep Qaysı topraqqa aytalar? O, Vetan dep, endi men mında ögretip oturmayım, onı ögretecek adamlar bar, millet bir qabilelerden, qaç qabilelerden bir millet asıl olıp, bir tilde laqırdı etken, bir medeniyette ve ilâhre, ana, qaysı topraqta olar, demek, oldı, toplandı da bir millet asıl oldı, o yerge Vetan deyler. Bu birincisi. Endi ekincisi, endi muracaat etecek olam men, ebet, kendi yaşlarğa. E. Men esas daa bir şey aytacaq olam. Aytacaq olsañ çoq. Jurnalistlerge, yazıcılarımızğa, soñ tarihçilerimizge. Cemaat, keliñ. Bir daqqa mümkün olsun. E, keliñ. Bizim tarihımıznı qıslamayıq, halqnıñ tarihını. Ne içün endi halq, mına, endi 20 yıl oldı, böyle qaytqanımız 20 yıl oldı. Ya 20 yılnı qanda taşlayıq biz? 67 senesinden berli kelgen o yılları mında biñlernen, Krasnodarda qanda peyda olğan 35 biñ adam, mında on beş-yigirmi biñ adam, Kras, ne, Herson tarafında. Olar bütün Qırım içinden keçtiler. On biñlernen adamlar, ellişer biñ adamlar keçtiler mından. Kütleviy vaqıtta qaytıldı. Ne içündir biz tek alamız a bu 87 senesini. Demek, silip taşlaymız, öyle olıp çıqadı ki, silip taşlaymız halqnıñ küreşken, ateşler içine yanğanın, özleri asılğanlarını. Demek, sizniñ esas fikiriñiz? E, soñ, soñğusını aytacağım. Ondan soñ daa bir şey bar. S Krıma bylo vyslany, vyslany demek, Vaqtımız neskolko narodov. Bir-eki cümlenen, daa bir-eki söz. S Krıma byl vıslan tolko odin krımskotatarskiy narod, ostalnıye diaspora drugih grajdan, grajdanı drugih natsionalnostey. Mına termin doğrusı. Biz byl vıslanı neskolko narodov desek, demek biz tanıymız ana olarnı da, olarnı demek halq olaraq çıqarğanlar mında, insan olaraq degil. Çoq sağ oluñız, añlaşıldı. Nariman ağa, siz da qısqadan mümkün olsa, Qısqadan ne aytmağa ister ediñiz? ister edim ki, er, er qırımtatar özün sevmek kerek, başta bir. Özün sevgen soñ, anasın, babasın sevmek kerek. Anasın, babasın sevgen soñ, milletini sevmek kerek. O, o adam qırımtatar Özün qırımtatar milletini sevse, o vaqıtte bekim işlerimiz ögge kiter. Çoq sağ oluñız. Yazıq ki, vaqtımız sıñırlı, programma boyunca daa diger yayınlar da çıqmaya kerek. İşte, yayınımızğa kelgeniñiz içün sizge çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Men ise sayğılı seyircilerimizge hatırlatmaq isteyim, bugün studiyamıznıñ musafirleri Enver ağa Ametov, Milliy areketniñ faal iştirakçisi ve Nariman bey Cemilev, Hatıra aqşamınıñ teşkilâtçısı Reşat Cemilevniñ oğlu ediler. Ve, elbette, Reşat Cemilev aqqında söz yürseterek, böyle insanlarnı, halq ögünde hızmet etken insanlarnı bizler daima hatırlamaq ve hatırlatmaq isteymiz. Bu yönelişte ATR telekanalı çalışmaqta. Böyle misallerden biri, keçenleri çıqarılğan hatıra aqşamı oldı ve bu hatıra aqşamını Reşat Cemilevniñ hatırasına bağışlanıp tedbirni iyünniñ beşinde saat 21-de seyir ete bileceksiñiz. Amma bugün ise Zaman haberler programmasından soñ tarihçı Gülnara Bekirova tarafından azırlanğan Tarih levhaları programmasında Reşat Cemilevniñ ayatı ve faaliyeti aqqında ikâye etken programmanı seyir etmege Teklif etem. Bunnen yayınımız soñuna yetti, ATR telekanalı öz yayınlarını devam ete. Körüşkence!